Učimo svidiš. Tema lekcije, kuhinski pribor. En tallrik. Tanjur. En skål. Zdjela. En kopp. Šalica. En mugg. Šalica za kavu. Ett glas. Čaša. Ett fat. Tanjurić. En gaffel. Vilica. En sked. Žlica. En tesked. Čajna žličica. En matsked. Jušna žlica. En knop i veckan. Nož. En smörkniv. Nož za maslac. Ätpinnar. Štapići za jelo. En servett. Salveta. Ett underlägg. Podložak za tanjur. En duk. Stolnjak. En kastrull. Lonac. En panna. Tava. En stekpanna. Tava za pijarženje. En kastrull. Lončić. Lak. Poklopac. En vattenkokare. Čajnik. En tekanna. Čajnik za čaj. En kanna. Vrč. En bricka. Pladanj. En serveringsskål. Zdjela za posluživanje. En serveringssked. Žlica za posluživanje. En skärbräda. Daska za rezanje. En skalare. Gulilica. Ett rivjärn. Ribež. En visp. Pjenjača. En stekspade. Lopatica. En slev. Kutlača.
En tång. Кухинске хватальке. 1 deciliter mått. Mjerna čaša. En måttsked. Mjerna žlica. 1 durkslag. Cjedilo. En sil. Sito. En bakplåt. Lim za pečenje. En ugnsform. Posuda za pečenje. En blandningsskål. Zdjela za miješanje. En kavel. Valjak za tijesto. En gritvante. Kuhinska rukavica. Ett förkläde. Pregača. En kökshandduk. Kuhinska krpa. En saltströvare. Soljenka. En pepparströvare. Paprenka. En burk. Staklenka. En konservöppnare. Otvarač za konzerve. En flasköppnare. Otvarač za boce. Ett glas. En smörkniv. En tallrik. Želite li zauvijek zapamtiti ove riječi? Posjetite Flascarcluna, kam i vježbajte ovaj i tisuće drugih špilova potpuno besplatno. Poveznica je u opisu.